Kopi Tan Baro, dengan judul Tajua Tagak. Ah, turun, turun pagi lah. Cino mamumpek oleh. Alah, Cino mamumpek oleh. Tu ah, balak eteh. Baco deh. Eh, kurang lah masih tu. Ah, pena, pena, pena. Oh, ko anu. Ah, iyolah. Eh, ko dah barabi ciek ah. Eh, ulang kocok liak, ulang kocok liak. Hai. Masak kocok tu, Tek. Juri dia barabi atau tangguh? Oh, iya, aman. Askot tu pagi dah. Nah, sikit lah. Ah, tu pagi ni, Mar. Cino bamumpek oleh. Ah, tu. Itu mah eseh. Ah, labuah dah, leh. Eh, mah. Itu nah bagian. Apa? Urang tanyo nak dijawab lah. Tari-tari, main, Dan. Ganti balak nang, Dan. Ah, satu goni tu. Eh, jadi tutuik, eh, batu mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Bujang Alam. Ah, masuak, masuak. Ah, dakek ambo ko lah duduak Bujang Alam, ah. Lah bak raso taragak di manggi mudo ambo jo Bujang Alam. He, he. Abang ko lah kini sajo mantiko taragak jo ambo, ah. Kok indak ado barado di ma pulo tampuo ka basarah randah. Iyo dak, Bujang Alam? Eh, iyolah pulang Sutan Baro, yo. Baru ka tibo ko. Lacik jo pantalon nampak ambo baru. Indak, Bujang Alam. Aden pulang dari Jawa kapatang. Tadi dari Bukiktinggi ko. Oh, dari Bukiktinggi. Apo nan bacari ka Bukiktinggi, Sutan Baro? Indak mi mandanga berita di kampuang ko? Berita apo tu, Sutan Baro? Weh, alah. Ayolah bi tagiliang kalian ko. Makonyo tinggikan antene tu saketek, kok indak pakai parabola. Nak dapek berita tu sadonyo. Berita apo nan kajie di Bukiktinggi tu, Sutan Baro? Ah, kan iyo indak ado nan mandanga kalian tu doh. Aden sajo nan di Jawa tahu. Ah, iyo randah antene kami tu. Berita apo tu, Sutan Baro? Ngarai, ngarai nan di Bukiktinggi tu. Baa ngarai tu, Sutan Baro? Dipindahkan urang, Bujang Alam. Jo lubang-lubang Japang tu dialiahnyo. Dipindahkan urang, Sutan Baro? Walah. Kok indak dek mandanga itu, manga den panek-panek pulang dari Jawa pai ka Bukiktinggi tu. Kama dipindahkan urang ngarai jo lubang Japang tu, Sutan Baro? Lah di Sianok lataknyo kini, Bujang Alam. Jadi, indak di Bukiktinggi ngarai jo lubang Japang tu kini lai doh, Da? Indak, lah di Sianok lataknyo kini. Jadi, si Roy indak pai jo Sutan Baro tadi doh? Dima pulo inyo namuah mambaok awak mancaliak nan ganjie-ganjie tu? Nah, Sutan Baro itu salahnyo. Ah, ka Jawa si Roy lah indak pai. Ah, ka Bukiktinggi indak pulo babaok. Itu nan ka lamak di awak surang sajo namonyo tu. Ha, indak mantiko tu. Mamasuakkan pulo minyak angin, eh, minyak tanah. Indak banyak tanah bagai tu doh. Memang iyo kecek mantiko tu. Lah ka Jawa, ka lua nagari, ka Korea, ka Amerika. Ah, ka Tibet bagai Uda kecek Uda. Lai panah Iroi nan Uda bao. Eh, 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 baa pulo Iroi tu? Lah berang-berang pulo. Kecek mantiko ka didangakan. Baa indak ka didanga? Memang iyo. Pokoknyo barisuak Iroi ka pai pulo surang. Tunggu pulo lah di awak lapau ko. Iroi nak pressing-pressing pulo co urang. Daripado stres Iroi ma nan ka elok. Paik, manih, kalek, itu rasolah kopi Tan Baro. Sadang taraso manih, padarai galak dibueknyo. Kalau taraso paik, bakarik taniang dek paiknyo. Dapek raso kaleknyo. sakali. Indak bangkik guru Tambaro tu inyo. Ah, iyolah, indak nan saketek juo kalian ko. Namuah sajo kalian di ota Sutan Baro. Si Roy baitu pulo. Ah, namuah pulo nyo batangka jo udahnyo. Baa ka indak di Da Bujang Alam pulo. Karajonyo tu nan ka lamak di inyo indak lamak di Roy sajo. Ah, baa pulo i Roy indak ka berang? Dangalah di Roy. Kalau manuruik ambo, nan Sutan Baro ko kanai galenyo di urang di Jawa. Ka dibalekannyo cakaknyo tu ka awak di siko. Mukasuik Da Bujang kanai baa galenyo di Jawa tu? Lah dijua tagak urang ko Sutan Baro ko di Jawa. Di otanyo inyo di urang. Baraso ngarai di Lubang Japang tu lah dipindahkan urang ka Sianok. Tapi, iyolah di Sianok lataknyo kini keceknyo, Bujang Alam? Iyolah di Sianok. Dari dahulu di Sianok juo lataknyo. Namonyo sajo lai ngarai Sianok. Ka iyolah dijua tagak urang Sutan Baro di Jawa tu, indak, Sutan Baro? Indak di Jawa doh, Bujang Alam. Di oto ka pulang ka patang ko den di ota urang. Lah kangkang-kangkang pulo den tibo siko pai ka Bukiktinggi. Iyo kanai galeh den dinyo, Bujang Alam. Oi, Sutan Baro yo. Baa rasonyo dijua tagak urang. Lah jaleh awak ongok mangaku cadiak juo tu. Ondeh tu. Dapek angin alang-alang yo itu yo. Iyo dong, mangkonyo caliak-caliak urang nan ka di ota tu. Ah, tako o, baa rasonyo, lai lamak. Alah, alah, alah tu. Alah sakik paruik den galak. Buekkanlah kopi Tan Baro tu, ciek, Roy. Oh, muncak jo mantiko baa ko. Indak ka manirip bagai. Ka manumpang bataduo sajo masuak petak. Antah iyo, lah sajak pagi tadi maota di siko, galeh agak ciek alun kumuah dinyo lai tu doh. Kareh timbakau kini mah, Roy? Iyo, kareh bana timbakaunyo nampaknyo, dek Sutan Baro lah tibonyo. Wakatu Sutan Baro di Jawa, indak dimintak bagai, tatap dibuekkannyo kami teh talua. Perai sajo tu nyo. Apo kecek mantiko? Teh talua perai. Alah, kecek mantiko ka didanga. Buekkan sajolah kopi tu tigo sakali, Roy. Angku-angku, niniak jo mamak, ayah bundo, kakak jo kako, padisan ando sumando, anak pisang jo bako baki, anam sumandan sanak saudaro, sarato adiak anak kamanakan. Kalau kito sakik kapalo, ko lai ado ubeknyo. Sakuta sajo kopi Tan Baro, galak atau kekeh kito basamo. Komiti rumpi si Sutan Baro, kopi Tan Baro itu singkeknyo. Pahik, manih, kalek, itu rasolah kopi Tan Baro. Sadang taraso manih, padarai galak dibueknyo. Kalau taraso pahik, bakaruik kaniang dek pahiknyo. Dapek raso kaleknyo, iyo pencong galak dibueknyo. Paminum kawa, kolak apo bubua kacang padi nan ka disanduakkan, Da Bujang? Kacang padi sajolah, Roy. Lah, muncak, mantiko. Ha, sadonyo lah, Roy. Ah, iyo, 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 iyo. Samo-samo sajolah. Ah, takana dek ambo, Sutan Baro. Baa mangko sampai dijua tagak urang sarupo tu, Sutan Baro? Ah, kan itulah nyo Bujang Alam tu. Lah salamo iko pulo aden iduik. Lah ampia pulo takuliliangi dunia ko dek den. Sabuiklah, kama nagari ko nan indak den jalani? Jawa tu lah den kacau sadonyo tu. Sampai-sampai ka Korea, Tibet, Amerika bagai den jalani. Eh, di kampuang ko awak dijua tagak urang. Ayo agi lah den. Ah, ka mambaleh cakak tako pulo yo, Tan Baro. Jan mangecek mantiko lai. Kok indak ado Bujang Alam, salapau ko den jua tagak kan sado. Ajo sirek-sirek, ampia tajua tagak, yo ndak, Tan Baro? Ah, urang ma nyo nan manjua tagak Sutan Baro tu? Nan keceknyo, induaknyo urang awak, Jang Alam. Apaknyo urang Jawa, lahianyo di Korea, kuliahnyo di Amerika. Urang santiang Sutan Baro. Di Amerika kuliahnyo. Patuik tu nyo dijua tagaknyo Sutan Baro. Indak di Amerika tu, Bujang Alam. Di Amerikan keceknyo. Paja tu tengak, Bujang Alam, tapi cadiak. Sutan Baro sajo lai dijua tagaknyo. Ari ma pulo ka tengak urang dek Sutan Baro. Alah, Bujang Alam. Potongnyo sajo indak bara labiah kurangnyo jo mantiko ko doh. Indak gagah mantiko doh. Barikik bola tu, Sutan Baro. Alah parak urang nan baramba tu. Alah, iyo, iyo. Sorry, mantiko. Sorry sih sorry, Sutan Baro. Muncak kada urang jan diawai. Sorry se lah mantiko. Kecek muncak ka didangakan. No comment sajalah sakali ko mantiko. No comment. Apo no comment tu, Sutan Baro? Nah, den ndak jaleh lo doh. Apo tu, Bujang Alam? Ah, itu mangkonyo kalau mangecek tu, jan asa mangango se, Sutan Baro. Pikia dulu apo nan ka disabuik tu. Pangananyo tu kan nak malogeh urang sajo nyo, Bujang Alam tu. Ah, indak tahunyo inyo nan dijua tagaknyo dek anak tukang lauak. Pabilo pulo ado nan dijua tagak anak tukang lauak, nampak dek muncak? Sadangkan dek anak mantari lai indak tajua den. Anak mantari nan ma, Sutan Baro? Anak mantari nan di puskesmas tu? Iyo, nan tukang suntik tu. Anak mantarinyo tu. Anak tukang lauak di ma pulo nan ka maota den di muncak? Nan mangatokan ngarai lah dipindahkan urang ka Sutan Baro tu? Di ma pulo tantu di muncak inyo anak tukang lauak. Basuo sajo inyo indak jo muncak. Anak sia pulo dek Sutan Baro lai kok indak anak tukang lauak. Tapi kecek Sutan Baro paja tu ongok, kuliahnyo di Amerikan. Anak tukang lauak nan kuliah di Amerikan nyo, Sutan Baro. Alah, iyo mungkin kali. Ah, bantuak paja tu centang parenang sajo nyo. Otanyo gadang, kuliahnyo di Amerikan. Ah, iyo mungkin anak tukang lauak barangkali tu. Ah, baa caritonyo mangko sampai dijua tagaknyo sarupo itu, Sutan Baro? Lah dijua tagaknyo sarupo itu, ah, bakatokan juo urang tu tengak dek Sutan Baro. Baa indak ka tengak dek Bujang Alam. Wakatu aden mananyokan kampuangnyo, dikatokannyo di Bukiktinggi. Bukiktinggi di ma kecek den, eh? Tapi lauik katonyo. Di ma pulo Bukiktinggi nan di tapi lauik. Ah, indak tengaknyo kecek Bujang Alam tu. Cadiak juo Uda kecek Uda tu. Urang tengak sajo bisa manjua tagak Uda. Alai urang juo Uda tu. Ah, jadi baa caritonyo mangko sampai ngarai dipindahkan urang tu, Sutan Baro? Sudahnyo mangatokan rumahnyo di Bukiktinggi tapi lauik tu, inyo mangatokan baraso inyo baru sakali ko pulang baru. Ah, pulang tapaso pulo keceknyo tu. Tapaso baa kecek den. Eh, ndak mandanga kaba mamak keceknyo. Kaba apo tu, kato den. Oh, alah, keceknyo pulo, eh. Percuma sajo mamak tingga di rumah maunyikan kampuang ko nyo. Janyonyo ka den, eh. Percuma baa mukasuiknyo tu, Baro? Den batanyo ka inyo, apo mukasuik waang kini ko, kecek den. Baa indak ka percuma pulo, kecek. Kampuang lai baunyikan, tapi nagari lah diasak urang ndak tahu mamak doh. Lah lamo pulo mamak indak pulang, keceknyo. Iyo, jar den. Aden iyo lah agak lamo pulo marantau sakali ko mah, kato den, eh. Sutan Baro mangatokan baraso lah lamo pulo di rantau? Iyo, den. Sia pulo di mantiko lai. Iyo, iyo, jadilah. Baa kato urang tu? Lah bara lamonyo, Mak, keceknyo. Abih bulan iko, pas 45 kecek den. Itu heran urang tu mandanga tu, Baro. Indak heran-heran lai doh, tangangonyo mandanga. Patuik indak tahu amak tu nyo ngarai dialia urang. Tantu itu kan keceknyo. Indak, Jang Alam. Taparanga pulo nyo mandanga, sambia mangaceh-ngaceh, manggeleng-gelengkan kapalo, batanyo nyo baliak. Apo nan ditanyokannyo ka Sutan Baro? Jadi, 10 ari lai, lah 45 taun mamak indak pulang ka kampuang tu. Keceknyo ka den, eh. Indak 45 doh, kecek den. Umua den sajo alun ado lai 45. Ang katokan lah gaek bana den, kecek den inyo. Tu, baa keceknyo? Jadi, 45 apo, Mak? Katonyo tacangang. 45 ari janyo den. Jadi apo keceknyo mandanga tu, Baro, kato situ? Taparanga nampak dek den nyo. Bantuak patinju nan di-KO-kan Kison. Kanai galenyo Sutan Baro, tantu iyo dijua tagakkannyo Sutan Baro lai. Kan iyo juo kecek urang tu nyo, Sutan Baro. Nan barutang nan mambayia, nan barutang manarimo. Iyo, bana tu, Jang Alam. Ah, jadi lah sudah kanai KO sarupo itu, apo katonyo Sutan Baro? Lamo nyo taparanga, Jang Alam. Lah sudah minum Aqua baru nyo mangecek. Ah, keceknyo. Jadi, 35 ari mamak marantau tu baru, keceknyo. Iyolah, 35 ari, kato den. Ai, indak tahu mamak doh baraso ngarai di Bukiktinggi tu lah dialia ka Sianok, keceknyo ka den, eh. Tantu iyo tangango den. Indak ado bagai urang nan manyabuik-nyabuik tadanga doh. Ah, tantu indak, janyo den. Sudah tu apo keceknyo? Ah, patuik indak ka tahu mamak ko nyo. Kalau mode mamak ko sajo nan banyak munyi kampuang, keceknyo ka den, eh. Sabanta lai mungkin di Gunuang Marapi tu dialia urang tu lai. Kok indak jo urang-urang awak ko dijuanyo sadonyo, keceknyo ka den, eh. Tantu heran den mandanga keceknyo tu. Aden batanyo ka inyo, "Baa mangko baitu, Katuang?" janyo den ka inyo. Apo keceknyo? Caliak sajolah di mamak bisuak. Tibo di kampuang bajalan-jalan lah mamak ka Bukiktinggi. Ah, caliak ngarai tu ka Sianok. Ambo tunggu mamak di Panorama tu jam 10, kecek. Jadi, bajanji Tan Baro basuo jo inyo di sinan? Iyo, bajanji arek bana inyo jo den. Dek karano di den ndak tantu jalan ka Sianok tu, den batanyo ka inyo. Kama jalannyo ka Sianok tampek ngarai tu kini, kecek den, eh. Lai ditunjuakkannyo? Lai, keceknyo dari Aua, naiak mamak oto ka Pasa Ateh. Turun di Museum Pak Hatta. Ah, dari sinan bajalan ka Jam Gadang. Taruih ka kabun binatang. Ah, masuak ka kabun binatang tu, taruih manyubarang di jalan Jambatan Limpapeh. Lansuang ka Benteng. Ah, dari Benteng babelok ka kida. Ah, tanyokan ka urang di sinan jalan ka Sianok, keceknyo ka den. Jadi, lai Sutan Baro turuik nan ditunjuakkannyo? Lai, iyo jauah den bajalan. Lah basah badan ko dek paluah. Jo kaki-kaki takuliak di pasa. Alun juo tibo di Sianok. Lai bataruihkan juo mancari Tan Baro? Lai taruih juo dek nyo bajalan. Tapaso bajinjiang sapatu lokak tu nyo. Jadi, bakaki ayam sajo Sutan Baro bajalan lai tu. Lah tangguang basah apo juo lai, Bujang Alam. Indak tahunyo lah panek dek bajalan, eh. Kironyo tibo pulo di Museum Pak Hatta tu baliak. Ayo pagi cari tadi nyo tibo di sini. Alah, Tan Baro. Indak jadi sampai ka Sianok tu, Tan Baro? Lai den bajalan juo taruih. Sudah itu den batanyo, eh, kironyo lah di ateh ngarai awak tu. Bajalan den saketek, alah tibo di Panorama. Ayo takuranga den inyo. Indak pindah bagai Sianok tu doh. Di sinan juo ngarai tu nyo. Tan Baro, Tan Baro. Ayo lah dinantikannyo Sutan Baro dek paja nan bajanji Sutan Baro tu sinan. Apo nan ka dinantikannyo? 2 jam den manantikannyo sinan. Bayang-bayangnyo sajo ndak tumpak. Panek-panek pulang dari Jawa, alah kangkang-kangkang pulo ka Bukiktinggi. Eh, ditujua tagakkan urang awak kironyo. Akan lah jaleh di Sutan Baro tu nyo ndak? Satiok nan barutang tatap mambayia Sutan Baro. Nan bapiutang nan ka manarimo. Lamo jo lambeknyo, lai indak jaleh dek awak Sutan Baro. Iyo bana nampaknyo nyo, Bujang Alam. Ah, mukasuik Sutan Baro tadi, ya, kan nak mambaliakan cakak ka urang di kampuang tu, tu ndak? Mukasuik kan iyo, tapi takoo. Ah, tarok lah indak takoo, nah, tadi tu. Dapek bana Sutan Baro maota kami siko sadonyo. Nan lah jaleh tadi tu nan ka kanai ota, alah jaleh si Roy nyo kan? Iyo, iyo. Apo lah nan ka tajadi kiro-kiro kalau saandainyo si Roy nan tajua tagak dek Sutan Baro? Pacah parang taluaknyo, Bujang Alam. Bisa-bisa lalok di surau Tan Baro tu, yo ndak, Roy? Baa ka indak pulo, bacabuik lai ka buliah tali akinyo. Ai, ka mujua Sutan Baro lai takoo tadi tu. Andaknyo nan kajadian sarupo iko, ah, jadi palajaran lah dek awak andaknyo. Ah, di Tan Baro indak. Lah dipapandianyo Sutan Baro di urang, ah, sudah itu ka dipapandia pulo urang kampuang. Tapi awak ko urang Minang, Sutan Baro. Saino samalu, sasakik sapadiah. Dima pulo ka tantu dinyo tu doh, Bujang. Nan jaleh dinyo baa kalamak surang. Ai, indak buliah sipaik sarupo itu tu doh, Sutan Baro. Baiak di adaik maupun di agamo, talarang bana. Cubo kok jadi tajua urang nan salapau ko di Sutan Baro tadi. Akan lah ka batambah tengak awak nan tingga di kampuang ko sudahnyo tu. Ah, indak ka dikatokan cadiak bagai Tambaro di urang tu doh. Nyo ndak, Bujang Alam? Dima pulo jaleh dek Tambaro tu. Nan paralu dinyo galenyo baruntuang. Jan mangecek mantiko leh. Di mantiko apo nan jaleh? Ah, indak usah lah awak basiangik. Kalau nan awak ko lah ka samo sajo sadonyo. A kok dipikia bana pulo, eh. Bana-bana pulo tu urang nan mangicua tagak Sutan Baro tu. Dima pulo latak bananyo, Bujang Alam? Dek nyo bisa mangicua den. Sampai-sampai kaki den tasilibak lagi di sapatu. Ah, Sutan Baro kan itu salahnyo. Capek tasingguang. Urang tu mungkin mauji awak nan tingga di kampuang ko, Sutan Baro. Lai ado paratian awak taradok kampuang apo indak? Ah, nyatonyo memang indak tu kan. Ah, jan ka mamparatikan. Mungkin di awak ko banyak nan indak jaleh Minangkabau ko barangkali. Di den jaleh sadonyo, Bujang. Sampai ka Jawa, ka lua nagari bagai lai tantu. Kok mantiko di muncak, yo nak ka jaleh ciek. Ah, kok iyo jaleh dek Sutan Baro sadonyo. Manga Sutan Baro namuah sajo kangkang-kangkangi ka Bukik Tinggi dikatokan urang ngarai lai dipindahkan urang ka Sianok. Kan indak jaleh dek Sutan Baro salamo iko tu doh, indak? Baraso ngarai tu lataknyo di Sianok. Oh, iyo. Ah, iyo, ndak jaleh dek ambo tu. Apo nan kalian galakkan? Dek kalian lai batantu. Ambo raso nan awak ko lah ka samo sajo sadonyo. Yo ndak, Puncak? Tiko. Bana tu, Bujang Alam. Ah, di ambo bana, indak pulo ado nan tantu tu doh. Kok ka Bukik Tinggi tu, ambo acok. Tapi jam gadang jo jam 4 pulo nan tantu di ambonyo. Kalau nan ambo ka Bukik Tinggi, namuah duo kali saminggu. Yo. Nan ka kabun binatang, ka bentiang, ka ngarai sagalo macam tu bagai, iyo wakatu ketek-ketek saisuaknyo dibao urang gaek. Akan iyo ndak salah tu urang nan manjua tagak Sutan Baro tu. Kok sadonyo sarupo awak ko urang nan tingga di kampuang, akan iyo namuah Gunuang Marapi tu diasak urang tu lai. Jo awak-awak ko sadonyo dijua urang tu lai. Iyo, yo ndak. Sadangkan urang gaek awak sajo dulu jauah Bukik Tinggi tu baru diusahokannyo juo tu mambao awak, supayo awak nak tahu. Ah, kini lah bisa sambia karayia sajo ka sinan, ah, indak ciek juo nan jaleh di awak tu. Ah, iyolah salah gadang bana awak sadonyo mah. Ah, apo sababnyo mangko sarupo itu iyo nyo, Muncak? Dek karano kabanyakan awak ko lah maanggap awak ko lah cadiak sadonyo, lah maju, lah moderen. Heh, tapi bisa juo dijua tagak urang di kampuang. Cadiak awak namonyo tu. Heh, jadi sabalun kasadonyo awak ko dijua tagak urang, ah, babaliaklah awak ka asa. Pakaikanlah adaik, ah, jalankanlah agamo. Kalau kini ko nan banyak nampak dek den adat baungkai, agamo batinggakan. Yo ndak, Bujang Alam? Ah, bana tu. Jalan lah diasak urang lalu, cupak tuka urang manggaleh, ndak tantu lai. Hah, alah dijua tagakkan urang sarupo Sutan Baro kapatang tu sadonyo, ah, baru tangango. Jadi, kalau caro negaranyo harus babaliak awak ka Undang-Undang Dasar 45, yo, Bujang Alam? Dan dijalankan Pancasila caro murni. Yo ndak, Bujang Alam? Ah, bana tu, Sutan Baro. Alai jaleh dek kalian sadonyo tu. Ah, kopi lah, Roy. Ah, kopi si Roy yun takana. Paik manih kalek, itu rasolah kopi Tambaro. Sadang taraso manih, tadarai galak dibueknyo. Kalau taraso paik, bakarik kanyang dek paiknyo. Dapek raso kaleknyo, iyo pencong galak dibueknyo. Mantiko lah tujuah baleh kali kanyangnyo tu. Paik kopinyo mantiko. Ah, sudahlah, Roy. Sadang tanago kena mani, tantu iyo bagalai kena Tambaro. Ambo pulo lah tanago nan kali. Indak banti kuro Tambaro tu inyo. Apaknyo, ayah anaknyo. Udanyo, ayah anaknyo juo. Jadi, ayahnyo inyiaknyo, mamaknyo ayahnyo juo. Baa jadinyo tu? Inyiaknyo ayahnyo, mamaknyo ayahnyo pulo. Kiamaik, kiamaik. Kiamaik nagari ko lai. Iyolah. Tali bara nan kanai tu, Bujang Alam? Apo nan kalian galakkan? Manggalakkan den? Lai indak mambaok ladiang nyo, Bujang Alam? Mambaok ladiang? Kalian katokan gilo den? Hah? La ilaha illallah. Ayo panah abih aruah den magek tadi. Den sangko magek mangecek-ngecek galak surang tadi tu, kok dek sombong baru gilo. Apo nan tajadi, Magek? Mangko sarupo itu, Magek? Kiamaik, Tambaro. Lah ka kiamaik dunia ko lai. Nan indak panah tajadi, kini lah tajadi. Duduaklah dulu, Magek. Kopi kan bagai lah ciek dulu. Ha, sudah tu baru bacarito ko. Buekkanlah kopi tu ciek, Sutan Baro. Oh, jadi, jadi. Kopi kafe atau kopi simah? Kopi paik manih kalek. Ah, jadi, jadi. Kalau lah diiruikan kopi, ya, kan salasai panganannyo tu, ndak? Iya, iya. Bacarito lah lai. Apo nan tajadi? Sabana lua biaso, Bujang Alam. Mungkin salamo dunia takambang, baru iko tajadi barangkali. Apo tu, Magek? Ado urang padusi malahiakan, Tambaro. Kulerai. Baribu urang padusi malahiakan tiok ari. Kok urang laki-laki malahiakan, iyo ganjia tu. Urang Bali baranak mangaluakan babi, den caliaknyo mato kapalo sandiri tu. Alah indak heran den tu. Iko urang padusi malahiakan nan diherankannyo. Iyo bana tu, Tambaro. Lakek ikua den di kurisi ko, Magek. Kalau den baduto, mato kapalo den bana nan mancaliak. Memang iyo ndak baduto Sutan Baro tu doh. Tapi kan kalian namuah sajo dipatengak-tengak Sutan Baro. Kan biaso sajo tu nyo. Urang Bali baranak mangaluakan babi. Urang awak baranak mangaluakan induak kabau bara gadangnyo. Biaso sajo nyo ndak? Oh, mangaluakan babi dari kandang. Kecek den kok malahiakan babi. Tambaro kulera mah. Awak serius, inyo batia juo. Magek batia. Mandanga urang padusi malahiakan, Magek heran. Serius namonyo tu. Namuah pulo kiamaik dunia arinyo. Carito den kan alun sampai lai. Dek Tambaro lah baudikan sajo. Oh, jadi alun sampai carito Magek lai. Kecek den kok urang padusi malahiakan tu sajo caritonyo. Ah, cubolah taruihkan kok yo. Ayo, cubolah taruihkan, Magek. Baa caritonyo? Urang nan malahiakan tu alun balaki nyo lai. Ah, kacilakaan namonyo tu istilah kininyo. Sambuah tu kajadian sarupo itu. Ah, indak aneh lai tu doh, Magek. Moderen namonyo tu, Magek. Ah, di awak ko lai banyak tu tajadi. Kalau nan manabraknyo urang lain, iyo banyak tadanga, Tambaro. Tapi kalau nan manabrak apak kanduang jo dunsanak kanduangnyo, indak lua biaso dek Tambaro tu. Hah? Apak kanduang jo dunsanak kanduangnyo? Urang nan Magek caritokan ko apo binatang? Eh, indak manyimak Tambaro ko mah. Urang padusi kecek den. Indak kabau padusi nyo den doh. Turiak Tambaro. Sampai malahiakan urang tu dek pabuatan apak jo dunsanak kanduangnyo? Iyo, Bujang Alam. Kok indak, maso pulo ka tapanah-panah mangecek surang galak surang den dinyo. Den sangko kok baraja-raja gilo Magek tadi tu. Jadi itulah bakatokan inyiaknyo, ayahnyo, mamaknyo, ayahnyo juo. Iyo, Magek? Iyo. Baa indak ka galak-galak surang den dinyo, janyo Sutan Baro tu. Anak nan lahia tu dibunuahnyo pulo dek inyiak ayahnyo tu, dibanamkannyo di sawah payau nan lah indak batanami padi. Na'udzubillah min zalik. Masya Allah. Itu bapak nan manenggang namonyo tu, Magek. Tibo di nan lamak, basamo inyo jo anaknyo marasokan sanang. Baa mangko bisa akur sajo nyo bajoin batigo? Samo-samo indak tahu, baa? Ai, manuruik kaba, apaknyo ko tasarobok dek anaknyo sadang mambajak sawah larangan tu. Antah ka panyogok takuik rasio ka tabukak, antah dek sayang ka anak supayo samo-samo dapek makan lamak. Antahlah. Manuruik katarangan anaknyo, dipasonyo dek apaknyo tu. Diancamnyo jo pisau supayo ikuik pulo mambajak. Tantu sakali tu anaknyo sato marancah tu nyo. Indak, Bujang Alam. Nan di bawah ancaman bapaknyo tu sajo, duo kali. Sudah itu, antah dek lah taraso lamak elo bajak barangkali. Lunau sawah lah lunak pulo. Lah bilo takana dinyo sajo pulo lai. Masya Allah. Allahu Akbar. A, di ma kajadiannyo tu, Magek? Di lua nagari? Eh, kok di lua nagari? Indak ka heran bana ambo doh, Bujang Alam. Di awak ko. Di Indonesia ko, Magek? Di awak di Minangkabau ko, Bujang Alam. Di awak di Minangkabau ko? Di daerah nan salamo ko dikenal urang lua kuaik adaik taguah jo agamo? A, kini tu nan tajadi. La ilaha illallah. Masya Allah. Lah patuik tu nyo Magek mangatokan lah ka kiamaik dunia ko. Kok iyo di awak bana tajadinyo, alah tu, jan disabuik juo lai tu, Magek. Malu awak tadanga di urang lain, cukuiklah awak-awak ko sajo nan tahu. Baa janyo Sutan Baro, malu didanga urang? Iyo dong, tadanga di urang lain, kan rusak namo daerah awak dinyo tu, ndak? Jadi, dek takuik ka malu ka urang, rusak namo di mato manusia, ari tutuik-tutuik nan busuak tu, baitu? Takuik jo malu ka Tuhan nan indak dikana, namo rusak di mato Allah indak diingek. Asa lai tapuji di mato manusia, bialah najih di mato Allah. Baitu. Manusia sadunia ko mungkin bisa dikicua Sutan Baro. Tuhan ndak ka dapek bagai dikicua doh. Tapi, ka mancabiak baju di dado awak, Bujang Alam, marusak namo Minangkabau. Urang nan babuek sarupo itu nan marusak, Sutan Baro. Indak awak doh. Di ambo kok dapek andaknyo karajo nan marusak-rusak sarupo itu dimuek di koran, disiarkan di televisi, bantuak urang nan ditangkok polisi sadang baampok di pasa di Padang. Yo, yo. Nan tatangkok manjua pil haram tu bagai. Yo. Anak tantu bana dek urang baa Minangkabau ko kini. Kalau lah taraso malu, akan bisa barubahnyo maso nan ka datang. Yo, yo. Kalau ditutuik-tutuik juo nan buruak tu, alah ka batambah basilantiangan urang babuek kajahatan jo maksiat nan ka datang tu nyo, Sutan Baro. Yo, yo. Batambah rusak namo Minangkabau ko lai. Tapi curito Magek ko kan alun tantu bana lai tu doh, Bujang Alam. Alun tantu bana baa doh, Sutan Baro. Di surek kaba den baco. Lah basidangkan pakaronyo. Kok indak bana, dituntuiknyo malah surek kaba tu di urang. Jo hakim jasa nan sato manyidangkan nan namonyo ditulihnyo di surek kaba tu manuntuik tu. Malah jo angok-angok surek kaba tu bisa dicabuiknyo dek Pak Mantari Panarangan. Kalau surek kaba tu mamuek barita indak bana. Ah, alah nampak dek Sutan Baro tu. Iyo, iyo. Ah, itu koran nan bana. Buruak elok barita dimueknyo. Indak nan elok-elok sajo ditulihnyo doh. Nan paralu a kaba tu bana. Sasuai tu jo parentah Allah dalam Al-Quran surek Al-Ahzab ayat 70, Sutan Baro. Iyo, iyo. Nan babunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanuttaqullaha wa qulu qaulan sadida. Sadaqallahul azim. Apo aratinyo tu, Bujang Alam? Aratinyo, hai orang-orang yang beriman, takutlah kamu kepada Allah, dan katakanlah perkataan yang benar. Nah, kalau awak ko lai indak ado raso takuik dan malu ka Tuhan lai, ah, itulah akibaiknyo nan sarupo dicuritokan Magek tadi tu, Sutan Baro. Iyo, iyo, iyo. Lah pasti banyak karajo nan indak bana, kekek nan utuh. Ambo mangecek sarupo iko bukannyo ambo mangatokan ambo bana, indak. Iyo, iyo. Tapi dek karano ambo lah mancubo pulo, indak ado raso takuik jo malu ka Tuhan tu. Ayo, basalemak peak iduik ko dinyo Sutan Baro. Mangicuah urang sabalai-sabalai urang bakicuah. Barampok, minum-minuman kareh, maliang, main padusi, ambo karajokan tu wakatu itu. Kok ambo curitokan bana, ah, panjang curitonyo, Sutan Baro. Ya, ya. Tapi sajak lah ado raso takuik ka Tuhan, ah, alhamdulillah, bisa barubah saketek-saketek. Jadi, lai pulo reman Bujang Alam dulu, ya, Mak, ya? Hei, kok ambo sabuik bana, antahlah, Sutan Baro. Tapi, lai indak sampai reman kelas kakap, sainggo kelas mujahia nyo. Jadi, kalau awak lai indak ado raso takuik jo malu ka Tuhan, akan lah samo awak jo durako ka Tuhan namonyo. Ya, ya. Kalau awak lah durako ka Tuhan, kecek Tuhan dalam Al-Quran di surek Al-Ahzab juo, ayat 57, nan babunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina yu'dzunallaha wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah, wa a'adda lahum adzaban muhina. Sadaqallahul azim. Aratinyo, sesungguhnya orang-orang yang menyakiti atau mendurhakai Allah dan Rasul-Nya, niscaya mereka dikutuk Allah di dunia dan di akhirat, dan disediakan-Nya untuk mereka siksa yang menghinakannya. Astagfirullahaladzim. Alah masuak pulo wakatu. Ah, maaf sajo ko kasadonyo yo. Ha, tapaso baabikan kopi awak sampai di siko. Ah, ka musajik awak dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alah, Bujang Alam. Sadang tagayang diantikannyo. Dilanya awak ditinggakannyo. Ah, baa di awak nan basamo tu. Lai taraso paik manih kalek kopi Tan Baro? Ka ditambah sabuaknyo saketek lai? Atau kok tapaik ditambah gulonyo? Ah, singgah-singgah juo lah ka lapau si Roy ko. Nak dapek juo mairuik kopi paik manih kalek. Alah, alah, pakailah kupiah tu. Ambiak saruang tu, Magek. Ka musajik kito lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.